president bi ebepem Adwoa Safo aba be vice amabonia wale vice amabonia Adwoa Safo aba be president of Ghana the first woman ebenya the president of Ghana Adwoa Safo papa me so papa wasigu agume ada na esa me wo ho ana ni papa saman ayi no wali chemo dai me ka se we ne aka ne china aka ne wiase nyina se Kenendy Agyapong obedi MPP ni mu 2028 kwa nga before be opposition enya no kure doctor Usman ba akofa Nigeria news of ban be gina na so dem a obe prophecy a se Ghana se mama wie na mamu a second president obe ba no obe ma kisosum akolamse look at ejisheye aduma jise eye ye nya nkasa sofo ya me e defu committee ye susuye ya asofo no susu a wọ́n pèsè ọmọdé brahma mu ba onua sene sẹ Ghana ẹ Christian country yẹ ma Muslim ni bi di ọmọ awo so. o mímí de sáà wo ndiẹ mẹ nfu aso. ẹnu diẹ mẹ nfu aso because ẹja poku na ọka ne sa ba mímí diẹ mẹ nfu ano sẹ. go and check edes. tie adeɛ no wɔn forget wɔn no forget. Your president your former president wabɛboa yɛn Kufuado na nti America sa free education America sɛ amoa yɛn a na meboa memeti yɛ minua no mmienu nya kwan ɛwɔ sa free education kane no na nka wo ba ewie secondary school na obi ba nso wie bia na nka bɛyie free education ba ye na be yie to atwa because obi ono so oba wie secondary school ono so ba wie secondary school ni ye hu hie ni ye hu sikani no mu nyina to abom nti se sikani na mo kra wo hu ye nyina free education ye ko bi SSC oba sho de mi to Ghana home o mai se ni na ye leaders o mu get mu oh sure propaganda yeah sa where go mu sino propaganda yeah Shadi who wan chen obaka say ago no kre hwe me first born enya Kofodua Setek mia na me drive there afan ko school me kono me to trunk me to mattress me to bibia me do hono ana mo Kofodua Setek abana provide bibia enti ade abofra be hia eye chop boss pekeke me fa mattress kunen mattress me to bibia me fa ko fie. But that time no na ko for propaganda and na ko for education na uni sika wotimi nko wotimi nyese me first born every Kofodua Setek obi an ko Kofodua no busa but because of propaganda nti on say Kufuado edi kali ba o say friend amora say obi ya e kan botum ka so go obi timi di sa amora say ko do cement oh yes me kai pa Charlie baba there was last year do cement na do ko e na de pokuase do ni chire sa pokuase blood na ekọ oh sa blood na bi ebuom kwa no so no yeah ya ke sibo ko sisi ai se ko fo ba so de ba no ya look no bebre ya ka no access sisi wo o ma we eti mu ye betimi aye ni yi afa nkofo edu anadwo ahwe traffic any nkofo nya ka mama na memory na no ade we nyina me ade ko committee ska me nyina se sa nkofo no o ma ye o ma abo ma na bro no hwe no a Monday no court a o ma de chama ntumi ko ye se chama o ko gi lobby billions of cedis o ka so do say chama staro de yana so ane chama ntumi na da tam so won kai wey ti asemi yo eti sa o ma we na ka wo ye bra mama oba yi and then obuko court say abutrika abu enkrofo e go da mo shi say nya abutrika na me say enkrofo mo ko nya bra ni sha mo na bra ni nya ko du via so bi because ye to ma wo e na okonfo agrada enkrofo ni sunya be wo e say ma me we ayi wo for one wo yo mbukata because so man no pray ni munti ye nya dead man ka say 15 years no wa mama me 1 year krandu na so de ma bon pay for my Ghana asra ni nyakopo bo so ba asase ye obi tumi ma body nso ni from ani asase ni da okay ese mbeli fo bo my one one ebi ni galamse mi hu bi ebi ni corruption mo say friend corruption yeah corruption because mani agrada na me ya so tu na on so na so ne shan wo me ma so na chi oh okay e ji na me ma ni personal yeah one day
see one day say any come see am say why ma won fu o say Agyapong da ni shira amen that's mama what they say police for the one mama choose na me dey so ma police ya o say ko sia no because of this scam am no nti enti won kwan of us so say be president Ghana and bread sia say 7 so no ba kra da o kan mu ana say nkwanchen a Ghana bread me dey e chew wo do ba picture na be picture ndike e be to social media and bread me dey e chew yet Ghana ana ma me ga dey api America o so for api America ni kwati be ma e be gina ho na api be ma ni na 20 verses what be to and sounds so evidence jojo by and so of ma me agrada be na fi Africa kwati sika duro ya won ko yo bi ma ni sika won ko yo bi papa sika say Africa ni ko jeri no Ghana youth agrada se mu nyina na agrada mo nyina enkwa mo ni na ho mo nsore mo ko obusia ko yo mo shebrem de mo ya mo beto mo na mo so mo abra mo timi nyade enwe peye na o ma we sauti na o di NDC MPP NDC and they say mo se ba ku bia ba so for example na bon pa de mo the base ana enye the base what the bomb almost Kenendy Agyapong Ghana first na no papa ka bibi kakra bi fa ho Ghana first ma assembly ka do asa okay prof we dey need you the base ya be ususu say ya papa Kenendy Agyapong ontwene ho mfiri mu ana say onto aso oh the base there ontimi ntwene ho mfiri mu honorable Kenendy ontimi ntwene ho mfiri mu na the onwo MPP sa MPP di on mfiri mu on free MPP nonko the base honorable Ken on free MPP na adentin on free because any ehu anye time muntimi mfa papa pani sei tambia so de muntimi mfa nanim entwitwiri form sa na papa wana de nanim twitwiri form so de ade de ekoso ase onti tui onfi tanso de ekoso nyina wani tua so de meme de the base de Ghana first the base Ghana first and it is here to stay onto the base Shodi. Then some yes MPP amanyoko na mo pesa mo ntete mpansam no. Ade na tete apansam deda. MPP atete apansam deda. The base. Ya na mo Kenendy eko the base. Na say MPP, who go MPP o? Alanchremanten kra na penatwe na ba the base. The penatwe na ba din alanchremanten ye penatwe no. Ala de was the base mo. Empanimfo bi. Oh ala the base. Empanimfo bi nso ebebe kan nipa be 35 empanimfo pa eno ano no. The base is here to stay. Sorry. Mema na nya o ya. The base is here to stay. Won say ade ewo na unhunu so hwe na de bia krokro de John wo de fa na wo de yesi. What you say? Na nya mo yesa mo be say MPP amanyoko. Me na me say. Papa. MPP. Be say ya. Ase bi de da. De da. But the base na me nua wo mu a ye nya the base. Ye hwe de ekọ. The base. Eku o mat say Ghana de be. First. No correct. Because yes, o confo na so o di for question come so man bobo a. That's it. The base e ba na say e be bo man no a ye na ye support o. Okay. Ba me e de ku committee. Me problem kese pa e wo the base mo ne say. What do you focus and no intention ya ko se Kenendy Agyapong so say. Say Kenendy Agyapong the base in the base no. And me catch the base for say. You are dancing pamigo around the subject. Me too yache. Ghana. Say Muslim and Christianity. Yeah. So that's what we can tell some way you. Me too papa. Say Muslim and Christianity. Yeah, Christian. Yeah, no, efumi. In the Bible say and the Benin. Yeah. There's so many film. Yeah. Hindu, have Christian, every Omo Makani Nana, Omo Nashe, Muslim ase. By Ghana, Nipa, Waliki Susum, Enyan Kawantawa, Kenendy Agyapong, mark it up upon. Make us when there, I can examine, I can be a sinner, second Agyapong. Or maybe MPP 2028 and get before the opposition. And you know correct. Oh my God. And you know correct. And you know correct. But yen can correct. Say honorable Agyapong. Oh, sorry. Papa. Where? Won say me nua ka bi. Say nka NPP go in opposition. Enipa. Won so say Ken e ba yanka NPP beje
Shodi. Na me kura na ejina me wonu se na me gina mo no aboken 24/7. Me gu awrade wota ho ma no monitor ade bia bia na me hu na ma inform mpanifo. Okay. The only person which maje 2 mediama NPP pass say you no aboken. Mahmoud Bami omo gine de omo ye no yodium. Uni me di ya enene 4 days me hu fa Mahmoud Bami aho. Den obetimi aka man. Me timi nka. Ade no wa eden. Enye se adeboni o. Moja ni ne nsa no. Usuru. Usuru. Mahmoud Bawunia. Ye nyanka sa sofo. Ya me e people committee yen. Yen susu ye. Ya asofo no susu a. One person, already Mahmoud Bawunia say, Ghana a Christian country. Yeah, Muslim ni be o ma we so. Oh, me dey say we dey me mfwa. I know there me Agyapong no o kan sa. Ba me dey me mfwa no say. Go and check this. Tie. Ade no. Forget womo no. Forget womo. Ti enei ye hye eye sadia omampe doctor Dr. Mahmoud Bawumia nienti ontimi medi president suni e ban a ye de ono ade ba ko bi pe Muslim ni ntimi ba ko na na what the piece of gold suban na no so we na ko ni nienti ameka sa also Dr. Usman ba akofa Nigeria news of ban be gina na so dem a obe prophecy ti a se Ghana se mama wie na mamu a second president obe ba no Obama Kisosum Akulamse. Look at oh, omo de eno de omo masem. But nyame tumi mu no ho. Me what I saw about ya papa Mahmoud Bawumia. I'm sorry. Let us be sincere. No, yes. Okay. I'm sorry, sir. Oh, I'm sorry. In essence, the radi fan ho kire me no ho. Odimirika be hwe no aboken na ase, but the o me menka. But entade a na se papa no spiritually. The press Dr. Mahmoud Bawumia ebeship Kenendy na say say bia maso mabeda wona. Debi I say wabre e no be ja no ho to ba de no ka kire. Ken meje Honorable Ken ne say wabre wa onim se na tie. Na ni ba de omu de me ntimi fa ntudwa. Ba on sorry. On sorry. A piece of for up to Nyamagum Fremum. Esore che Mahmoud Bawunia. Denti ni na so ye Muslim. Say Oma Papa akoya o abrocheya. One day mama buy a man protocol back Ghana. Kevin Taylor. Yeah, Kevin Taylor. Yeah, Papa. My boyfriend Kevin Taylor. Nipa na ka say one can be ma NPP for. Captain I money. Captain Smart. Kata Every profone na ko me NPP for na so masa 10 kasa etia Mahmoud Bawumia because of some Adwoa Safo aso. Say Adwoa Safo ko yin nim ama Mahmoud Bawumia tino. Hwense mo ka Adwoa Safo aso. Ghana me see no cre. Me see Ghana for penifoni na ya we say. Asofoni na ya we say. Ye makoma Muslim be commander. Na ade be no Muslim na be Ghana akonya so no. O ya be Safo na chere. Ba chere hinta Safo no. Ya me no kase o. Me ma penu bia me hume. Me ma Bawumia ko fo bia me hume. Adenti baba. Na no be the president. When you ka chere me say. What the Muslim ni eba share Christo for anyone. Ebetimi happy. Ebetimi esi. Because they say, "O share some more can and any more we na yebu Bawumia mfi." Ye kan somebody afa no. Ye sore tla Adwoa Safo a. Na no na abrante ni kasa. Me ti wona say na I will say kume. Abrante not to say. O ye bipini ye fini din. Koka na. Ko di wa. Sa Adwoa Safo a sebe kasa me tin fuma no kan. E mo le di. So we ya shawni e na wa enya koka awo ken na kache. What is said don't die. Yeah, awo ken. E mo le di. E na so na ni di me pesa men kan ni. Look at the na tintin it just intelligent woman. Yeah. Say don't look at that authority so. Yeah. We na da Mahmoud Bawumia na Adwoa Safo ada. He ya fe bia nchen. Muslim for Omudu papa Muslim for respect sex basa de omunye yan Christian na ye sex
the politics almost 12 baby and say we are only for so and me bon personal Adwoa Safo na my prophecy be ebepam Adwoa Safo aba be vice amaba onia wale vice amaba onia Adwoa Safo aba be president of Ghana the first woman ebenya the president of Ghana Adwoa Safo papa me so papa wasigu agume ada na esa me wo ho and ni papa saman ayi no wali chemo dai ana meet why osofu kantanka papa kantanka me so wakati mse opoku ma una ukuta tetremeja asema weka to kana ofremam me kwa meet na se no na asumdwe ne to atamares jeje wala se to abisata eto amisata na former president ya woye na council Kwame Nkrumah Ghana Kwame Nkrumah Dr. Kwame Nkrumah wow ena omo chem se me hwade female president obe Ghana eyi ene Adwoa Safo ya mami Adwoa Safo papa wasigu awo me gume me hwehwe maba hwehwe me ni akota so me hwehwe maba oba de oyebenya oba president ba me nim nipa obeba mo nso ka se yebenya oba president e wo Ghana ba me nim nipa obeba papa kan won chantro Alice bobe want to de vice president ya wati so yi ebeba na me ono de omo to abakro mo onye ai fa ma ne home Adwoa Safo na kada MPP for wo pa line se o se ka wo ma ne be support ba wonia na o ma napo atranche na napo kra de so ya NDC ni o ya campaign sa napo o mi am boyfriend shade bi say you tell ba ya the church of elders ewo MPP edi hu komo menim anoma obobo hwe magu mframa ena ko fo sha se omo kasafa Adwoa Safo omo bu nani wase ene ko media bi aso Adwoa Safo ni pa bi tini kasasa gero se bi so hyewani papa oba bia ya so oba na ya hyewani kese oba bu mu a wo sebu akristofo oba bia ya so papa oba bia oba won sabe wonya sha wona sabe be man fa ne bulaka to ense wase bo oba de be man de ne bulaka to sha wase nkwa de we ya sha wo nti sa word na ya yusu mu mi nyai papa kan yo oba ma bitimi si oba sha wo na wo wi a wo kote na bo wani mu wasan de akofo oba se a wo ni oba no na ya sha wo so de o wa so no enti de honhom no e ka kira Safo no me din aye prophet Bernard Esiam awusi mangwase station ena mebutu me number ni 0532553511 0532553511 the base sisi yenya new covenant member minu apo Agyapoku sisi ya na eba the base office nana monhwe yanim so di manu ato papa mpacha fa number etu dwa ene wanu yidi ene relation ni pe bia o hwe de ko me susu ni pa me hwe de ni pa echi ene de ni pa ni my number is 0246 24 6609 0246 24 6609 the office e wo doko o ha oni amali no wo bia bra office ni komo na e ra famisa so abo esuye etufu so ya branch ya enhwe obi ye na go kwebi na achiwade obo man according to the book of Daniel semunge achiwade obo man and working can yes that's it but afro ba se on fa ni musuko na wonni yede wonni do na sha that's it nyankopon hira mo se aw ye domo ade amoye ma ye hu ne ye nka se da bia mo subscribe na mo like na mo share na wo do comment eba nyankopon hira wa de bia wo hire wo ye ho no nyame enye makoma so ade nyina emfama medi no ede sodi Joshua so ne tina fidie ne ti a wo chinchim ema wunya ehweme ebrepam ye besan ehia biem akam Abusafa amaka Obajiki Travel Hotel Sabuji Germany global flight from Ghana, China, Dubai and explore the world with us. Run and fly to Ghana. You better train from Bibia Germany. I brought how that TTB. Now they offer a plane. You go to international airport. You go to Apple airport to your destination. And one person who holidays. So if you are going to project to Munya, maybe I'm metro and some project 2 years. You go to Mamma Divine Space. You go to GQ Luxury Hills Hotel. I will equip Maha will make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49
1521-485-2424. Check us on our website, gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.